inde usigara umwe haya murasutse mutagwaye turashushe nani icyo ntavuze kubera reka raba ku maso usigara uta Beyonce ati kweli oya ni iterambere ryacu ryo koga ivyombo buno bubase n'ubutori kandi we nikesha ivyombo ninde muhora mwifata nk'Imana rimwe ya Yesu ko nikundi cyo bofre iyata hari uri ibintu kaguma uvuga amajambo gusa icyo ntavuze abakobwa muri amayaga babaye biriseriye ndaje nta kibazo dadu kolomeni ndagiye ku kazi nasize impuzu harya yangu impuzu zanje maze sanga zakamutse kurabona ko asa nabi dadu nawe ivyo urabizi utunganye mu cyumba canje ndaje sinkeba ku kazi ko ndaza gutakaje yako eza wewe Nino mpamvu wamuvuga kumbe nawe wabibo kuko tutanze bitari na makuru haka kitane kicari nkoro gatoya simenyere yambara kuryana mwebwe mwe mufamye nk'abasileyi kwini birabaye asileyi w'umwamikazi yari yambaye igera we ntavyo wabonye neza igera ngaho oya yari yambaye igera urabona hewe wabonye iby'amabere yiwe nawe aya n'amajoni sikia mtetemeko umva wabonye iby'amabere nawe nabonye yari yayabanyije n'ubwa mbere umenga ntiyabyaye yari yayabaye jewe rero niyumviriye gukorayo ndakubwire mukuru ntugire ikibazo ntugire ikibazo kwifata nk'umwana kandi ngano kawiburi wewe utandukanye na mukuru wawe mahamwe none utinye iki n'abapangayi bagiye mahamwe kwifata nk'umwana kandi ukuri umbaje kuri umukozi wawe nani ndi umukozi tiktak kabiri gusa wapiri nkamejeje nkaca nsubira koza ivyombo abonye iyi ni y'abasore
kangira kwanza kuba. Okay. Haja rama makaita ni stile kizungu. Ibu turazikumya sindosubira kuzigo. Inafanya gato. Mawapili mkamiri Njoo basi kureba kwa mukuru wanjye. Oya nana kimwereka tukize kamwe ntabimenye. Haja mukuru wawe we warakubitaka aratanga ariko we ntutanga. Ahubwo ngiriyo. Nawe. Ro, haja kama kazo hapo. Nene kuje nibi. Uzahugiye mukore mwabikoze. Jeme nari mvuye mu nzu ndamuhamagara ndamubwira ibintu biraho mu gutwi. Twabonye. Dadu, uyu niwe arakugira kari marirenze ngaha. Reka kungi ibinuma. Ni si style y'ikizungu. Ivyo momozi ni supu ya kambarangatu. Umviriza. Nimba wimenyereye. Akazi k'umuntu iyo gatanguye kaba gahetse. Amaje mu meshi nene kuvuga. Mutaye wanje wumbiza kari marirenze ngaha. Nariko ndabubwira. Kira kintu cyose nasize ndababwiye muko nta kimwe migeze mukora. Ndagiye. Ngaruke sanga ibintu byose bimeze ukunye ndabibona ngaha. Ivyo ni peje. Ngo wataye uragenda. Oya nahejeje hasiganda birongorore. Mabya igisupu supu. Waramenyereye. Kamenyero ni kawe. Aha hano runo rugo ruzosaza mukamayo. Hasubireyo mu nzu habi favora. Komba mwishodo.